Tere! Minu nimi on Maire Raidvere ja siin on Järvamaa haigla, kus ma töötan juba 1986. aastast alates. Tervishoiusüsteem on äärmiselt turbulentne ja selles majas töötab väga palju erinevaid spetsialiste. Tervishoid on arenenud viimaste aastatega väga-väga kiiresti ja selleks, et kõigega kaasas käia, et suuta pakkuda inimestele inimesekeskset tervishoiuteenust, on olnud vaja läbi aegade õppida. Õppida, täiendada ja areneda. Töötates siin majas nii praktika kui juhina, siis väga sageli on keeruline oma töötulemusi näha. Olles koolitaja, siis koolitajana on sinu vahetu tagasiside kohene. Minu õpetusvaldkond on enam jagu inimene. Inimene nii tema füsioloogilises toimimises, kui tema füüsilises kui vaimses toimimises, kui toimetulekut, kui toimetulematust. Koolituste eesmärgiks on anda inimestele tööriistad. Tööriistad selleks, kuidas nii vaimselt kui füüsiliselt paremini hakkama saada, kuidas oma elamistoimingutega toime tulla ja kuidas kujuneksid sellised hoiakud tõenduspõhistest teadmistest tulenevalt, et oma eluga rahul olla, et olla õnnelik. See ongi ju koolituste põhiline eesmärk. Mul endal on erialaseid diplomeid nii Tallinna Ülikoolist kui Tartu Ülikoolist kui Tartu Tervishoiu Kõrgkoolist kui Viljandi Kultuuriakadeemiast, aga minu viimane hariduse akadeemiline paber on kuulub siiski vaimse tervise spetsialisti valdkonda. Olles ise õpetaja, siis pole võimalik, et ma ise ei õpi. Ja see, et mul on olnud võimalus olla õpetaja, see on andnud mulle endale suurepärase kogemuse sellest, kuidas teoreetilised teadmised praktilises elus ellu viia. Et olla rahul ja õnnelik oma elus, selleks on vaja õppida.